A ver, señores, Peñita, como voto de este nuestro grupo, señores, tengo una queja de todos ustedes. Bueno, me está incluyendo hasta a mí, señores. Bueno, que la dé él mismo. A ver, ¿con quién estoy hablando? Con José Santa Lucía, Bueno, aquí está el Peñita, como voto, José Santa Lucía. ¿Y de qué se está quejando usted? A ver, de los horarios de los WhatsApp, de este grupo. de este grupo, ¿Y qué fue lo que le pasó exactamente? que no son horas apropiadas para ustedes estar ahí despertando a uno, Ya, ¿qué hora ha sido eso? las 2 menos 20. Pero ¿y usted no tiene eso en silencio? No, que va, yo me quiero enterar de todo. ¿Se da cuenta que son las cosas? Se quiere enterar de todo, no pone eso en silencio, pero después le molesta si lo despierta a las 2 a las 3 de la mañana. Pero bueno, ¿qué se puede hacer? ¿De usted alguna idea, don José? Poner un límite de horario, ¿Y qué horario le parecía a usted bien? una hora adecuada, a las 9 de la noche, A la noche todo el mundo a va dormir como la gallina. o para otro grupo, ¿no? O para otro grupo. Bueno, ahí está la opinión de nuestro compañero José de Santa Lucía, porque él dice que ustedes mandan el mensaje a las 9 de la mañana, a las 9 de la noche, pero a él en Santa Lucía le llega a las 12. Exactamente. Y entonces, claro, si lo manda a las 12, le llega a las 3 de la mañana y lo despierta. Llega un poco más tarde. ¿Es así? Es así mismo, llega un poco más tarde. Pues así está el tema, señores. Besito volado. Besito. Besito por lado.